gadael cartref yn ei far, a mentrwn hi am ei Thomas Pris, ysbeilio llones mae'n oedd ei blis. Crib o'i anod oedd yn glor wrth iddo fynd i fyrmys y môr. Gwlad ymhell o wylio wen a'i hyd o ddif i dreulio ei hap, a'r peryw a'r enwau bryd ond nid oedd ganddo